Ơ adơi amai adơi ayŏng khăp, hrơi anai hrơi tlâo, mơ̆ng guăng tơjuh hrơi tal sa amăng thun đaŏ. Ta hmư̆ hiăp Khua Yang Adai hăng ta pơmĭn hrŏm. Tơlơi mơak klă Yêsu Kristô Khua pơhmư̆ brơi Yêsu tui ơi Markô pô mơyang. Črăn 1 mơ̆ng glông 29 truh pơ 39. Lơm anŭn tơbiă mơ̆ng sang jơnum Yêsu Khua nao mơtam pơ sang Simôn hăng Anđrê, tôm hăng hrŏm tôm Yakôbê hăng Yôhan. Tơhmua Simôn dŏ đĭ yua kơ duăm ruă, gơñu ruai mơtam hăng Yêsu Khua pô tơhnal kơ yă anŭn. Yêsu Khua tơki nao mă tơngan ñu, rŭ ñu tơgŭ. Tơlơi duăm ruă tlaih mơ̆ng ñu, hăng yă anŭn pơwih pơwang brơi kơ gơñu. Tơtlam, lơm yang hrơi lê̆ laih, arăng ba rai pơ Yêsu Khua djŏp ƀing pô duăm ruă, tôm ƀing pô yang ngă, hăng abih ană kơđông pơƀut ƀơi anăp bah amăng. Yêsu Khua pơsuaih lu pô duăm ruă phara, ñu pơđuaĭ yang sat lu mơ̆n, hăng pơkŏng ƀu brơi gơñu pơhiăp ôh, yua kơ gơñu thâo krăn ñu. Hăng mơguah dŏ mŏt, Yêsu Khua tơgŭ tơbiă nao pơ sa anih hông kơtông, hăng iâu laĭ ƀơi anŭn. Simôn hăng ƀing pô dŏ tôm tui sem ñu. Lê̆ ƀuh Yêsu Khua, gơñu laĭ kơ ñu: Abih bang sem ih. Yêsu Khua laĭ kơ gơñu: Nao bĕ ta pơ anih pơkŏn, pơ dŭm boh plơi jum dar, đah mơ̆ kâo pơhmư̆ brơi ƀơi anŭn mơ̆n. Yua anŭn yơh kâo mơ̆ tơbiă nao. Hăng ñu nao pơhmư̆ brơi djŏp čar Galilê, amăng dŭm boh sang jơnum gơñu hăng pơđuaĭ yang sat. Hiăp Adai hrơi anai ngă gŏm brơi kơ ta. Yêsu Khua hmâo kơtrư đôč lah, ñu ngă lu bruă hling hlang biă, mơ̆ gum ƀing tơnap, ƀing duăm ruă. Ñu mŭt amăng sang Simôn, hăng ñu pơsuaih brơi kơ tơhmua Simôn. Yă anŭn ñu suaih yơh hăng ñu ngă nai Yêsu Khua. Hăng lu ƀing pô duăm ruă yang ngă arăng ba brơi kơ Yêsu Khua pơsuaih brơi. Anŭn yơh Yêsu Khua mă bruă hling hlang biă brơi kơ ƀing pô djơ̆ duăm djơ̆ ruă, tơnap tơnong yang ngă. Hăng pơtlaih gơñu mơ̆ng kơtrư yang sat, mơ̆ng djŏp tơlơi tơnap tơnong, mơ̆ng tơlơi ruă kă. Anŭn yơh ta tui gưt Yêsu Khua, ñu khăp pap kơ mơnuih mơnam ƀing ta. Hăng ñu kiăng tơlơi hiam brơi kơ ta. Tơlơi duăm ruă, tơlơi tơnap tơnong tơbiă mơ̆ng yang sat, ƀu djơ̆ mơ̆ng Khua Yang Adai ôh. Anŭn yơh Yêsu Khua ñu rai, ñu pơđŭt abih tih tơlơi tơnap tơnong anŭn. Ta đaŏ gưt Yêsu Khua abih pran jua ta. Mơ̆ ta iâu laĭ Yêsu Khua nanao. Lơm ta bưp tơlơi tơnap tơnong, lơm ta djơ̆ duăm djơ̆ ruă anai. Brơi Yêsu Khua pơsru brơi ta dŏ kơjăp anăm amăng pran gưt. Mơ̆ Yêsu Khua ba ta truh pơ phung pơtlaih tơlơi hơdip hlŏng lar, tơlơi mơak biă mă. Yêsu Khua.